Иштта хӀума яра кху дуьне: ямарт, къиза, гуттар а аьшпех пхьор, цкъа а дехкина оцу сакхт доьзалхочух цӀандала а ца туьгуш. Осалниг даим дара-кх хьан амалца. Цундела къонахий хьох баша а ца баьшнера-кх, я хьо дош а ца хеттера-кх царах цхьанна а. Сил ведда леларх, сил ойла ярх, хӀай дуьне, хьо хӀун ю, хӀун маьӀна долуш хӀума ю ца хии-кх суна. Ца карий-кх суна хьан бакъдерг. Я дан а дарий те хьан бакъдерг, хӀай ирчу гӀенех ирчниг? Ван а вуй те хьо тайна, хьо аьхна хилла сапаргӀат тевжинарг, хӀай хьаналчу нахана къаьхьа, ткъа боьха цӀена доцучарна, ямартчарна токхе даьлла, коча качделла зуда хилла хьестало кхахьба дуьне? Велар-кх со хьо довзаза, велар-кх со хьуна вовзаза. Делахь а, хастам бу-кх вай кхоьллинчунна, даим хила ца везий хьан олалле кӀел. Ца лоьхуш карадеана а ду хьо, маьхза дӀалур долуш ду-кх. ХӀетте а, хӀай дуьне, ца Ӏий-кх хьо, хӀай, сан ойланийн паналлехь лар ца еш а, ховхачу сан даг тӀехь моьнаш ца деш а. Суна тӀехь ахь лелийнарг, сан ахь цкъа хьала а ойуш, юха бертал воьттуш ловзор муха дицдан деза? ЦӀий-м ца Ӏаний ахь сан, меженаш а ца кегйи, амма сан дог, сан са шелдина, хабийна дӀа ма даьккхи. Ткъа сан ойла, сан маьрша ойла, дегӀан яй, боларна чехка хилла йолу сан ойла гезгмашано полла санна дӀалецира ахь. ХӀинца а Ӏа хьо, хӀай яхь йоцу дуьне, хьайн дӀаьвше кӀомсар сан некъа тӀе а хьажийна.